Oke, halo semuanya. Kali ini kita bakal bongkar laptop lagi, edisi bongkar laptop. Kali ini kita bakal bongkar laptop dari Acer. Untuk mereknya sendiri, di sini ada tertulis, mungkin nggak terlalu kelihatan ya, itu Acer One 14 Z2475. Oke, untuk laptop ini kondisinya normal. Mau kita bongkar, mau kita lihat gimana dalamannya. Oke, kita mulai. Oke. Untuk yang ini kita bisa pakai, nah, kita bakal ganti bautnya ya. Bautnya udah dol. Aduh. Bautnya udah dol. Ini kita pakai apa yang bisa buka bautnya. Bautnya udah kayak gini nih, udah dol. Oke, nanti kita ganti baut ini ukuran segitu. Oke, untuk bautnya udah semua, jangan sampai ada yang ketinggalan ya. Baru kita coba congkel. Bebas mau congkel pakai bekas kartu, bekas, kalau saya pakai yang kayak gini karena biar lebih gampang juga, karena dia kan tipis. Lecet nggak bang? Oh, enggak, ini buat nyari selahnya aja, jadi enggak yang dipaksa banget, enggak, jadi cuma nyari selahnya aja. Oke. Baut udah semua. Oh, apa? Oke. Kita coba dari sini.
dia udah bisa kebuka, cuma kayak masih ada yang nyangkut ya. Coba pelan-pelan di bagian mana yang nyangkut, kira-kira bagian sini udah bisa keangkat ya. Oh, ini keangkat bagian motherboardnya di bagian USB nya, jadi harus didorong ke sini. Oke, kita lepas dari sini dulu. Bagian ini, bagian port USB nya dia nyangkut ya, katanya belum lama ini dibongkar, tapi nggak tahu bongkarnya di mana, saya juga kurang ngerti bongkarnya di mana. Kita buka dari sini ya. Bagian mana kira-kira ini nyangkut, sebelum kita temukan. Nah, oke, udah bisa ya. Oke, berhasil kita buka ya. Butuh kesabaran, pelan-pelan biar nggak ada yang patah dari ininya. Oke, ini adalah daleman dari Acer One 14. Kalau kita lihat di sini Acer One Oke, mungkin terbaca Acer One 14. Nah, itu Z2 475 dia, Core i3 generasi ke-7. Oke, ini saya jatuh obeng. Nah, di sini bisa kita lihat, di sini ada 2 slot RAM ya yang langsung kelihatan. Dia DDR3. Kalau misalnya di sini kita cabut baterainya dulu deh. Baterainya masih tipe ini ya, tembaga soket kayak gini ya, bukan soket yang colok. Jadi harus kita cabut dulu kalau kita mau ngotak-ngatik mesinnya gitu, biar tidak terjadi korsleting listrik di motherboard, dan itu bahaya, lebih ribet lagi urusannya kalau itu. Nah, ini untuk baterainya kayak gini nih. Ini baterainya 32 watt hour. Kita taruh dulu, kita sampingin.
Nah, untuk RAM-nya di sini ada 2 slot ya. 2 slot bisa kita lihat di sini model RAM-nya itu PC3L. Mungkin bisa kelihatan di sini. Nah, itu. PC3L. Ini untuk RAM-nya. Lalu di sini ada soket harddisk ya. Harddisk dan di sini ada harddisk, bisa pakai SSD SATA. Dan di sini ternyata dia support SSD M.2. Nah, gimana cara kita tahu ini supportnya M.2 SATA atau M.2 NVMe? Dilihat dari generasi juga ya. Dilihat dari generasi prosesornya, karena di prosesor ini generasi ke-7. Biasanya generasi ke-7 itu supportnya SSD M.2 SATA. Nah, kalau dia udah generasi ke-8 itu biasanya M.2 NVMe dia udah support gitu. Oke, sekarang kita lihat ininya, bagian prosesornya. Di sini prosesornya Intel Core i3 generasi ke-7. Kita sekalian mau ganti pastanya gitu. Oke, heatsinknya beda ya, dia nggak nyatu sama fan-nya, jadi ini lebih gampang lagi sih bersihinnya. Oke, di sini pastanya udah kering banget nih, jadi laptop ini jadi gampang panas nantinya gitu. Nanti kita bersihin, kita ganti pastanya sama pasta yang baru. Kita pakai tisu aja ya, kita pakai tisu aja. Kalau mau pakai alat yang lain boleh, asal tidak menggores si prosesornya. Oke, di sini Intel Core i3 generasi ke-7. Ini ada slot SSD M.2 SATA, ada WiFi, dan di sini ada harddisknya. Oke, ini termasuk cukup bagus lah. Udah cukup lah buat kalian yang mau nyari laptop, apalagi laptop second kayak gini. Ini adalah laptop pesanan dari orang. Jadi sebelum saya berikan ke orangnya, saya selalu lakukan pengecekan mesin. Nah, terutama di bagian pasta seperti ini, biar nanti dipakai sama customernya itu bisa cukup bertahan dalam jangka yang panjang gitu. Oke, ini prosesornya onboard ya. Ya, saking keringnya susah banget dibersihin, jadi harus pelan-pelan banget. Jadi harus sabar. Kalau kayak gini kita nggak bisa buru-buru ya guys. Oke, nah di sini nanti sekalian kita mau upgrade ke SSD M.2 SATA. Saya juga udah beli produknya. Oke, jadi ini udah dibersihin, dan untuk di heatsinknya juga harus dibersihin ya, karena kalau enggak ini nanti numpuk gitu. Oke, kita bersihin dulu. Oke, kita bersih. Oke ya, untuk kipasnya masih bersih banget kipasnya. Kayaknya baru dibongkar, mungkin dibersihin aja. Sekalian kita juga mau upgrade RAM-nya ya. Di sini RAM-nya 4 GB. Nanti kita coba kasih tambahan 2 GB biar agak lumayan lega lah. Oke, di sini kita upgrade SSD-nya pakai SSD yang biasa ya, untuk mempercepat kinerjanya, RX 7. Di sini SSD M.2 SATA ukuran 128 GB, hanya untuk sistem saja, untuk aplikasi-aplikasi saja. Kita bakal gunakan dual storage gitu. Di sini. Oke, ini ya. SSD M.2 SATA RX 128 RX 128 GB. Oke, bisa kita pasang. Kita lihat dulu. Sebelum kita pasang, di sini kan ada dua nih. Ada yang pinnya 3, ada yang pinnya 4. Nah, nanti disesuaikan di sini pinnya 4 atau pinnya 3.
gitu. Oke, jadi ini mengarahnya ke sini ya untuk SSD-nya. Di sini ada tempat bautnya. Untuk ukurannya ini lebih pendek ya. Jadi ini bisa ukuran yang panjang, ukuran yang middle, dan ukuran yang short, yang pendek gitu. Nah ini ada pinnya disamain aja. Ada yang 4, ada yang 3. Oke. Karena di sini ini 1 2 3 4 5, sedangkan di situ 4, berarti dibalikin. Nah, oke. Kita balik. Begini. Oh iya, 5. Ternyata pinnya ada 5. Jadi kebalik tadi. Ini yang benar. Nah, di sini kita bautnya udah ada ya, jadi aman. Nggak perlu bingung lagi nyari baut. Oke, udah terpasang. Untuk ininya bisa kita bersihin juga pakai tisu atau pakai tangan seperti ini, nggak apa-apa. Untuk RAM-nya kita pasang, ini 4 GB DDR3L. Lalu kita bakal tambah RAM 2 GB lagi. Ambil RAM dulu. Ini PC4. Oke. Ini ada 4 GB PC3, dan sini PC3L. Agak berbahaya. Bisa. Oke, sebenarnya yang dipasang RAM PC3 dan PC3L itu juga bisa aja, sama aja sebenarnya, cuma mungkin ada perbedaan daya saja gitu. Perbedaan daya karena voltasenya berbeda ya. DDR3L itu di 1,3 kalau tidak salah, dan DDR3 itu di 1,5 volt. Jadi kalau DDR3L dipasang DDR3 itu kayaknya nggak bisa karena voltasenya berbeda. Bisa jalan, cuma voltasenya berbeda. Kalau DDR3 dipasang DDR3L itu bisa. Oke, kita ambil dulu RAM-nya. Oke, di sini ada PC3L ya. RAM-nya PC3L itu 4 GB. Di sini RAM-nya
kita tambah 4 GB aja karena yang 2 GB nggak ketemu ternyata. Nah di sini lalu kita coba rakit lagi. Oh ini pastanya lupa, yang di pasta pasta. Untuk pastanya kita pakai pasta yang biasa ya, merek kayak gini nih, HM 501. Yang penting pastanya rutin aja diganti. Kita kalau kerasa udah mulai panas bisa diganti. Oke, kita nggak usah banyak-banyak, yang penting rata gitu. Oke, untuk biasanya saya ngeratain pakai tangan, jadi saya ratakan seperti ini, menutupi bagian aluminiumnya atau besinya, si putihnya ini. Oke, kalau misalnya cara saya salah, saya mohon maaf ya, karena memang saya biasa seperti ini. Mungkin nanti kalau misalnya ini saya perbaiki lagi. Oke, langsung kita pasang heatsinknya sini. Oke, kita baut. Tidak usah terlalu kenceng-kenceng ya membautnya, soalnya sayang di prosesornya, juga nanti biar nggak susah kalau misalnya mau bongkar lagi atau bersihin pasta, jadi nggak ribet. Oke, jadi inilah daleman dari Acer Z1 Acer One 14 Z2475. Oke, terima kasih atas waktunya sudah menonton. Sampai jumpa di bongkar laptop selanjutnya.